Alles goed de mensen. Ik go abra a Heilige Geest. Ik kom vaak voor. Even kijken hoor. Oh ja, ADT. Ik kom vaak voor dat ik Teugo evangeliseer op straat. Dat ik... Oh ja, want mijn hoort tijd in de gaten. Orange, we gaan praten. Ik kom vaak voor dat Teugo evangeliseer op straat. Teugo mitanga christenen met name. Teugo lees de wet giding. Ja? Te den wet e hat ding. Te den tekst e kot ding. Dan de takwansani of de aksu wansan meestal van ma. Wat ben Santa yeye? Parada mo haba Santa yeye. Wat lees om me wet gue takome wet. Wat ben Santa yeye? Dat nasa de aksu. Ja? Wat zij niet weten, nataki ding no sabi niet eens sana Santa yeye. La stang voor dem sabi sang a Santa yeye. Het doe allemaal. Sana wuroko fa Santa yeye. Ja? Dus die we go in natapu sana a Santa yeye. Sang a Santa yeye edu. En per slot van rekening, ja, wabi flera herwe, uno mag puru, uno mag poti. Ina bigi misref beta kibo, ja, sandat no belangrijk gimera ne, mi behoudenis no de afhankelijk voor dat. Maar het is wel belangrijk. Bikasi as krifi. Een laatste punt na, asanta yeye sane, man of woman. Interessant no? Man of woman. Dat na den 3 punt sang. We go in a den tapu idee. Tevolg de uitleg voor christendom met name. Sang na ding het meest in misbruik. An ning voor asanta ye. Dan au moeilijk die. De uitleg voor de man. Over sana asanta ye. Ze zijn zo ingewikkeld. Dat. Je denkt als aan een doolhof. Je denkt in een doolhof idee. De ga uitleg voor te denken ba. Next you know verstaan. Ja. Het is letterlijk een half uur, 3 kwartier. 1 euro zoveel uitleg. Met als resultaat 0. Want you no mango verteer baka. San pastor leg uit tak na dat na Santa ye. Kweti, you know man. Brief me you know man. Die feti volg wan studie. Wat christen preekje over Sana Heilige Geest. Je komt er niet uit. Ja? Dus het is niet te begrijpen. Dat want hoeft den sansa den taki. Minoteer den jagyu. Waf den taki. Heilige Geest. Is Jesus unlimited. Want taki Jezus tot de max. Ja? Dus if Jezus maar wikis maar. Dan berekent dat Jezus tot de max. Want tak. Santa Ego bari moro fara. Moro Jezus. Ja? Dus als Santa je tof 10 maal, 100 maal voor samen leg uit. Moro Jezus. Ja? Lukusa de takete. De takia Santa je na een persoon na een intellect. Dus wan sma na een koni. De taki Santa je is the power of Christianity. Maar dat na power voor christendom. We awasa de gebruik inderdaad na power voor christendom ja. Want je kan scoren, je kan studeren, je kan de bachelor, master in science of een master of science wat je kan zijn. Ja? Je kan de soort valk engineering wani.
doctorandos. Ja? Mateo gooi na kerkie. Te de mau begin voor lazy. Nou, te de mau begin leg je uit. En je ook begin lazy, want je hebt een beetje leren lezen. En je verstand kring kring tak sa de leg uit dape. Nee, klop aan gaan schrijven. Dat je ook waarding, ik kon konisma. Te je ook waarding go soorden tak sa schrijven jano dat me shiwe do. Dat doet hij tak ma. Ja ba santa yeye. Sondro a santa yeye. You never stand a Bible here. You can listen and go kong. A sondro a santa yeye you never stand. You must have a santa yeye fosi. Ja. Tap so a moment, ala kennis saibe abi. Je kan zaken poten wan save. Of de schakelen uit helemaal. Bijna in een vleesbijbel moro. Wat je leest als aan in je verstaan. Dat is zomaar je leest. Dat liever je poten wan save. Dat je goes door een kerkie. Dat je arkis aan de tak je wan ding abasanta je. Yuna abasanta je. Ja? De Santa Ye is the power of Christianity. No schrift no apresi in Bijbel natuurlijk. Chin so waarheid de wel, in de leg uit van Santa Ye, want de tak Santa Ye na comforter. Inderdaad, Santa Ye na comforter. Ja, dat was je dadelijk. Ja? Santa Ye na uw counselor, helper, advocaat, om een soort nedeging. Want daar zijn ze heel goed in, toch? Filosofie, make de eigen filosofie. Ja, leid je weg voor a troep fasani. En amoro tof wang, hey. Nou, no, gona dat het. Trouwens, taka Santa e make you cray. Na dat make des my cray in kerkie. Because I feel the I can feel the Holy Spirit. Me fira Santa ye. Me fira Santa ye. Ja? De fira Santa ye dat de kree. Trouwens, tak Santa ye mek den dansi in kerkie. Santa ye mek je lafu. Santa ye mek je kolau ya. Ja. Ye lau gigado. A video suma ben sora video. Mi sora mas ma video. Mi sora brada di sa video. Da apo ke play bam ke bam bam ke bam. Agad yai mek mi lau bam. Agad yai mek mi lau bam bam. Awang gospel band e play. Awang gospel band. Nee serious. Agad yai mek mi lau bam. Agad yai ewer kala dance ma e mek lek den lau. Trawa ngasturo de ede. Trawa lolo agrong. Ze doen alles behalve zich netjes gedragen. Ja? Ja. Dus als Santa je bij de pressie dat je bent dat bij play. En waar hebben ze het geleerd? In de kerk natuurlijk. Ja? Dus als Santa je met die lauw toe. Hij met die lauw gigado. Maar amoro tof wang. Die mimiti. Na pe a pastor. Wan grond tap bekend pastor. Biggie pastor in Amerika. Oh no man. No. Otak mele. Wacht. Otak mele. Sekarang kiri dah omlet. Sekarang. Omleting. Diferent. Want de molle. Ja, ina no antennas. What is it?
Oh ja, Santa ye na wan sansa de tekin de anu ook toe dat de bonking kapusma. I didn't jacket ja. I didn't jacket. I didn't jacket. Ja? Ja, they blowing in a mic, ja. Dus they are in de mofo. Dat they blowing in a mic. Ko jere amoro erg verklaring die jere ooit Abra Heilige Geest. Oké? Ko artis amandi sotaki. En amandi is nou een biggie grootheid. For it was the Holy Spirit's power who reduced the eternal one into a seed. Who reduced the eternal one into a seed. Who reduced the eternal one into a seed. That's power. If the Holy Spirit can take God and turn him into a seed, think what he can do with you. Can take God and turn him into a seed, think what he can do with you. The Holy Ghost took the eternal one, atik gado, en a verkleining trouwens Siri. If the Holy Spirit can take God and turn him into a seed, think what he can do with you. Dus een Heilige Geest, begrijp je man? In denk je dat if een Heilige Geest kan take God dat poten in een Siri, met Siri bedoelt hij letterlijk sperma hoor. Dan denk je dat kan doen aan you. Die kan zeggen dit, sana Siri zei bedoel. Jezus is God en Heilige Geest take God. Ameka trouwens zaadcel na praning in Maria. En uit Maria Gado geboren. En gek, tijdens de leer dat Jezus na Gado, toch? En dat a drie eenheid na one Gado, en God is één. Ja toch? Tijdens de leer dat hij, als Semma et eigen jutaki, wan koma kandra hori in hemel, right? En als Santa je bedape. Mana wans manomo. Asanta je bedape na tek gado. De ameka komt ching. Dus if werkelijk Jezus is God, dan dat betekent. Wacht die. Gado te kenschref in ame kenschref komt ching trouwens Siri. Ne go in Maria. Dus tijdens de leer dat gado na wanomo. A drie eenheid na wanomo. De leer je ook toe tegelijk taki. Den de separate. De pratifuma kandra. Confusion. Ah, ja, ja, precies. Yes, ja, ba Santa je van u. Nu zul je nog begrijpen. Dus je gaat kiezen om morgen. Dat is een trales. Dat is een trales. Maar punt is, papa die zit aquí. En nu kan karen, want Luka ja, abo is de ja. Ben je hintaki? Ben je hintaki Heilige Geest? Ik ga door naar mijn kind trouwens Siri. Ja, prana Siri. In Maria. Zodoende gado beka geboren naar grond. Dat sabe de een baby of een een bere. Dat suma be suma be draai suma be rule in hemel. Suma be abi heerschappij Abrahemel. Attendati. Nou, non vergeten mensen. Hallo, non vergeten. Vragen, aanmerkingen en opmerkingen, aanvullingen. Ja? Dus, dis nasang, desma fu unu eleri, onder andere na ini den kerki. Dis na sai demek a belangrijk fu unu musgo wiki desma.
Pour desma in den don disi. Fakang. Fakang. Akang. Mi de 100% ak no of desma sabe de dapet den omeni 100 desma sam si dapet no of den no begrijp. A heer uitleg, a heer les. Accident van a les van a dienstbede was machtig. Hij was machtig. Pastor, leg uit hoe maar heilige geest boy vier is. Een heilige geest boy. Man, maar leg je uit vind je aan een heilige geest. 100% niet. Ja? En we sabi natuurlijk ook toe. Taki heilige geest. Heilige Geest. Ja, usabi ook tu taki heilige geest na wansan sang de passer edu dis nangin. Dus wacht die aweri san di betek gado meken troan siri. Aweri san di betek gado me gado troan siri. Na sem san dat ya passer dis no engtap en beurt o teka san dati. Pastors, are you ready? You want something? Take it! That's yours tonight. You want it? You want it? Take it! You want it tonight? Take it! The power of the Holy Ghost! Take it! Oh, take it! Take it! Take it! That's the power of the Holy Ghost! The anointing of the Holy Ghost! You want it? You want it? Take it! That's the power of the Holy Ghost! You want it tonight? You want it? Take it! That's the power of the Holy Ghost! Oh, you want something? You ready for something? You ready for something? Take it! That's the power of the Holy Ghost! Hey, yo. De borokala. Santa e borokome stura de dati. Mensen na jauw moto. Jauw bede. En ube bribi alles aan heilig. Zonder wan bewijs. Ja? Zonder wan bewijs. Lees even snel. 2 Korintiërs 11 vers 14. En disi no de wan voor wonders ani. Because Satan hem schreef kenki voor gerse wan engel voor leti. 100%. Dankjewel, brother. Luka brother in das jas alasan in kostuum full. In een bribi tak zo ama kan lei you go hell. Precies. Ja, no? Ja, no? Oké. Ja. Ja. Encounter even in de plaats tussen de strana pasranga de wan. Want ik kan me nog heugen dat ik af ding adif ja. Na sinds die agua Amerika kom. Ja man. En die daarna die enamoro financial strong one. If you want sub fine make money in one kerky, you kona passa disi. Ja? Dus dit is wat men heeft gemaakt. Dit is aan de leri desma voor sang na a heilige geest. Maar is dit de heilige geest? Na disi na sang a heilige geest dit? Oké, kogo luku. Kogo tesi ayeye disi. If na eng na ayeye gadomens. Kogo tesi. We beginnen Johannes 14 vers 16. Johannes 14 vers 16.
Ja, udora moment ba pe a opstanding voor Christus fin presik ba. Ja. En ano do no wa wonder moro, no genees no asma moro. Ja. En abe abif dede opo baka. Maar liep een belangrijk boskopu die igwe. Ja, lees ik go brada. En misabegi datata. En asagi wan tratroustuma. Zodat hij asatang nanga futego. Christus taki au begi atata fu atata giwan tratroustuma. Ja? En atroustuma dati na asanta ye. Ja? Na asanta ye. En soort je na asanta ye. Lees je vers 17 brada. Dat is de je voor waarheid. Asanta ye na ye fu sam. Dit is de je voor waarheid. Asanta ye na ye fu waarheid. Na waarheid hoe besje gebeurt zo ne? Diamanta ki Santa ye te gado kom meka kom chimpo tron asiri. Na waarheid de dape. Dat is absoluut geen waarheid omdat dan nog schrijf je no aan presie. Ja? Johannes 16, kogo dape. Heel dichtbij, Johannes 16 vers 8. Johannes 16 vers 8. En te asakom, asakotoige gigrontapu fusondu. Sang asanta je yo doet akom? Asakotoige gigrontapu fusondu. Voor gerechtigheid. Dus wacht, die asanta je okotoige gigrontapu fusondu. 1 Johannes 3. Wacht hier hè. Dus asanta je eigenlijk. Be mus malay unu. Lek van Christus tak dape. Abe mus macharuga 1 Johannes 3. Kona. Na 5 na? 3 vers 4. 3 vers 5. Asanta je be mus maleru dati. 1 Johannes 3 5. Inogo no? Ja. Nee, ano 3 5. 5 3. No, ano 5 3 ook. Sana sondu brada. Ja, 3 4. 1 Johannes 3 4. 1 Johannes 3 vers 4. Dus ito wa lazy. Kogo baka na Johannes 16 vers 8. Te asanta yo kon saudu. En te asakom, asakotoige gigrontapu fusondu. Augoto gigrontapu fu sondu. Oké? Dus augoto gigrontapu fu 1 Johannes 3 vers 4. Dan suma disi de dusondu doro broko da wet. Bikasi sondu broko da wet. Ayeye di etrowes ma gronda pe. A lerdes ma taki sondu na te broka wet. Agoto gigidens ma tak sondu na te broka wet. Maar schrijf ja duidelijk. Ete wan leesi vers 8. En te asakom, asakotoige gigrontapu fusondu. Nanga samoro. Voor gerechtigheid, nanga krutu. We komen dadelijk naar gerechtigheid. Jump ook aan vers 13. Toku. Te hem, dat je voor waarheid sakom, asatiri una ini ala waarheid. Dus soort je na asanta je mensen, sa schrijf ja? Santa je na je voor waarheid. Dat na santa je. En sana waarheid. Suma sap sana waarheid. Waarheid na wet fugado. Dus Santa je nogmaals na ayeye voor waarheid. Maar if one verstaat Santa je tien somoro fini of fin fini, dan de gecanoniseerde boeken disi nosari. En voor de bemusman leru takayef gado e do ala de so dondon san disi. Ja? Dan de babif puru abuku disi. Ja? De babif puru abuku dis. Ja? De babif puru de 14 buku disi. In a Bijbel. Omdat de buku dis eleru fin fini. Alsjeblieft. De buku dis eleru fin fini. Sang na asanta yeye. Ja? Kugo na
En tidak mau projecteren gu tapu tap scherm ook toe. Apocrypha. Ada heel belangrijk hier voor ab den boeken die mensen. Oké? We gaan in Apocrypha, brada Ido. En we gaan lezen sang soort verklaring we vinden pe fu sang na asanta yeye. Wana Wisdom of Solomon. Ja. Dapat udah jaso. Chapter. Wisdom hoofdstuk 1 vers 4. Vers 4. Hoofdstuk 1 vers 4. Even, was ik zo doen snel. Start with English. Dutch. Mooi. Kwaadaardig. Ja, lees ik u, brada. Hoofdstuk 1 vers 4. Ike wat tau? Te wat lagi. Oh, tak tau ngatali, brada takawan watra. En ini kayak tak tek watra ya. Ya, want tahu waktu tak sani tau. Te was my taking to my verklaar. Oké. Wisdom 1 vers 4. Hoofdstuk 1 vers 4. For into a malicious soul, wisdom shall not enter. Malicious soul, ja, schrijft taki. Na inuang kwaadaardig silly. Ja. Wan silly dia do zondu, wan silly dia do ogri. Wisdom shall not enter. Wisdom, a wijsheid fugado, nego dape. Okay, Godoro? Nor dwell in the body that is subject unto sin. So srefi ane tang inuas king sang is sondu. Alright? Godoro tanga says. Godoro verse 5. For the Holy Spirit of discipline will flee deceit. A Holy Spirit who discipline. Gado na wan God of order. En discipline na order. En hij tak ja zo duidelijk taki. A yeyef gado na wan yeyef who discipline. And it will flee deceit. Want taki. Ay lowe gikori. Ja, deceit na kori. Te je kor wansma. Je deceive wansma. Je verlei wansma. Oké? Dus als je heeft gado. En lowe die verleiding. En nee verleisma. Nee korisma. Gomoro fara. And remove from thoughts that are without understanding. Ik moto fu praxeri di no abi verstand fasa ini. Godoro? And will not abide when unrighteousness cometh in. Dus de onrechtvaardigheid, ik kan de vier boem boem, atanta je dan ai. Maar moment van onrechtvaardigheid, je laat en toe voor onrechtvaardigheid sako even in you. A je heeft gado, ik gwe, anotang, na direka igwe. Vers 6. For wisdom is the loving spirit. What is wisdom? For wisdom is the loving spirit. Sana je heeft gado. For wisdom is the loving spirit. Wisdom is a loving spirit. Wisdom is a loving spirit. Wisdom, wijsheid, nou een yeye. Ja? En a yeye dati, na ing na a yeye fugado. For wisdom is a loving spirit. Yeah? For the Holy Spirit of discipline will flee deceit. For wisdom is a loving spirit. Godoro? And will not acquit a blasphemer of his words.
For God is witness of his reins, Mhm. and a true beholder of his heart, Mhm. and a hearer of his tongue. Kogo moro fara. Eu hope o que sapis dati. Eu hope o que sapis dati. Go naar hoofdstuk 7. 7. We beginnen na vers 6. Jaso, a kennis zou ik vinden, a wijsheid zou ik is jaso. Na wandi, na wanfu, awansang Salomo bekisi. Ja? Oké, zo met hem. A wijsheid san Salomo bekisi. Like voor sabi, no wans man be wijs so, like Salomo. En a kies dati, omdat a actie ving. Salomo no actie voor grond tap gudu. Abe controle moro gudu, maar wel later. Was je dadelijk voor zijde. Ja? Salomo zoekt wijsheid en a kiesing. Oké? Wilde ja? 7 vers 6 toch? Oh ja, mim go. Lees eens schrijven 7 vers 6. For all men have one entrance into life, and the light going on, and the light going out. Dus Salomo etak jaso taki ala libisma na wan fasi no mo wabi ko ina libi en na stref en na wan fasi wabi fu gweja ook toe. En na wan fasi fa we ko na door geboorte, geboren uit wan vrouw en a fas fa we gwe toe na door dede. Alright? Go door. Vers 7. Wherefore I prayed, and understanding was given me. Dus Salomo begi. Ja, Salomo begi. En die a begi sang a aksi a kisi. Lees go doro. I called upon God, Akari na ahaya. and the spirit of wisdom came to me. Okay, so to spirit Salomo kisi. En soort je na je koni. Atu belezi sonet ba. Akisa je waarheid. Mam no yera nete samoa yere. Salomo kisa heilige geest. Ja? Dus het is mij denkie en de leris mataka heilige geest komt pas baka di Christus gue. Daino lesi. Daino sabi. A heilige geest bij de vanaf begin. Maar dat gaan we ook straks zien. Ja? Dus die Salomo begi. Salomo kies a yeye voor wijsheid. Deze laatste pisi. I called upon God, and the spirit of wisdom came to me. En a kisi a spirit for wisdom. A kis a yeye voor gado. Ja? Jumpo go na hoofdstuk 8. Suma o mek moeite schafa buku dis aan. Of if je in de buurt wil lezen. Je kan komen. Adega je lezen. Dan zorg dat je leest hoofdstuk 1. Voor Salomo, wijsheid. En je leest ook toe hoofdstuk 7. En we lezen heersani hoofdstuk 7 tot met hoofdstuk 8, 9, 10. Dat je fin. Sana santaye en fa santaye euroko. Oké? Peugo sonet, peugo nono. Hoofdstuk 8. Even comprojecteren vers. Oh, mijn tijd is het vers. Vers 16. Vers 16. Verse 16. After I am come into mine house, Bakadi Salomo going also. I will repose myself with her. Ataki au rust. Au rustu nanga ing. Ja? En sana ing. Nanga saya bedoel nanga ing. Ataki au repose esrefi nanga ayeye. Alright? Kogodoro. For her conversation had no bitterness. Ayeye conversatie. No be abi no wan bita na ini. Inanga ayeye be converseer. Ja toch? Ayeye be geen wijsheid. Dus conversatie be vinden plaats. En no wan bita no be de na ini. Omdat ayeye na ayeye fu lobby.
A loving spirit, dat we lezen. Oké? Go door, brother. And to live with her had no sorrow, but mirth and joy. Dus futana nga ayeyef gado, nobe abi noasari. Anobe ab noasari, abi so mirth. En mirth is niets anders dan vrolijkheid. Ja? Mirth en joy. Joy na prisiri. Dus so vrolijkheid, nanga prisiri, Salomo be abi, nanga ayeye. Fugado. Ja? In vers 17. Now when I consider these things in myself, Dus die praxeri de sandis in schrevi. And ponder them in my heart, over peinsding. how that to be allied unto wisdom is immortality. Oké, nu attack dat hem vergelijk alle wijsheid samen kiezen van je disi. Nou, enige sam kan vergelijken aan je dis na je. Nou, onsterfelijkheid. If je bij je heeft gado. Punt 1 gado no bij mijn klibis maf dede dat was habita. Ja, na door zondu mek dede kom en dede na een vloek. Ja? Dus a enige sansang Salomo be kan vergelijken a yeye fugado nangeng. A wij zei dat die ano enkri trasan moroleki. Futego libi. Eeuwigheid. En inderdaad, sana pai man sawo kisi. If u hora wijsheid fugado. En u do ala de sansataki. Sana pai man sawo kisi. Tego libi. Ja? Dus, yang ano, mi denk tak alasan de begrijpelijk ete. Yang ano no lees het pe ayeye di stek gado na me ken kop chintro asiri. Ja toch? Oké, dan kunnen we doorgaan. We gaan naar vers. Even pauze, no? Wat ik in direct? Oké. Abung, even people actie voor pauze daar. Dan wordt ik pauze. Alright. So, welkom mensen. Welkom Israël. Na een vervolg voor alles over Heilige Geest. De alom bekende Heilige Geest. En toch niet gekend. Alom bekend, toch niet gekend. Ja? In de eerste PC, we hebben over de verschillende soorten ning. Sade kara Heilige Geest. Nou, namen of de verschillende soort uitleg. Sande gisma, sans mane versang, abra a Heilige Geest. Ook toe utak abra den sansang. Densma ebower taki na Heilige Geest edu ding. Ja? Mijn probleem is je kiesie. En alle de sandisi gado besap den afesi. Ja? En teilu kubunda e shitaki het meest na a people fugado e worden misleid. Ja? Voor alle den people fu heer grond tapu im lukubung tak na a people fugado na moro bigi slachtoffer fu misleiding. Bika na ina people fugado ye shide moro bigi grupus ma ego in de kori. Ja? En hoe komt dat? Brada Ido, abengu, aba tekst sa ebo weisu taki. Alla dis be de voorschreven. 1 Corinthians 1 vers 22. Because them Jew wani wan marki. And them Greki sukusabi. Den Jew wani wan marki. Romeinen 10, Paulus taki. Aishi taki. Den Jew abi wa angrif gado. Manonanga sabi. Ja? Inaf legde uit finfini sana sang. Ja? Zolang hij kan mekwa sani. Dat is soorde asani. Ja? Abungi denk ba. Inaf legde uit finfini fai mekasani. Fake motanging. Zolang hij soorde dat. Luko na disneng. Abung ba. Disna santa ye. Ay. Oké. Abung disna santa ye.
Ja? Ito wale si sa den Jew ani. Because them Jew wani wa marki. Mhm. And them Greeki suku sabi. Dus den Jew no one sap gado ni tens. Den Jew na marki de suku. Marki. Hey, lu kabra na skop even tu. Hey, ay loy buruya na hier pres. Hey, asanta ye yo. Hey. 1 Korintiërs 1 vers 22. Ja? Dus dat na moro bigi probleem sang Israel abi. De no sabi, maar de no one sabi ook toe. Dus waar we go evangeliseer gijenja, suma wani ateki, suma no wani. Hey, doe je ding. Libi you libi. Nya you aguf you. Tai jompo in kerki tak na yabi santa ye. Ja? Doe je ding. Maar we go doro, ube stop na. Ube stop brada. Ube stop na wisdom. Ube stop na Wisdom of Solomon, hoofdstuk 8 vers 17 ube stop. Ja? Dan gaan we naar vers 21. En volgens mij denk je ook toe. Trouwens, dat na sayeshi. Teki sa santa yeye. Faye de zeker tak na santa yeye kisi. Ja? Nate. Ibi je firu an sortu. Je mekle ke firi stroming is king. Dan dat na manifestatie van santa yeye in you. Oh. We hebben nog lezen om een presje te schrijven dat santa yeye na was stroom. Santa yeye na stroom. Kan de ook aan zijn dadelijk. Of je maar sabi. Dat ik je tekst. Oké, vers 21. 8 vers 21. Staat ik dat in? Nevertheless. Nevertheless. When I perceived that I could not otherwise obtain her. Except God gave her me. Nevertheless. Sana nevertheless baka. Ik kan vergeten zo'n eenvoudig woord. Desondanks. Ja? Desondanks. When I perceived her, die ervaring, die nemen waar, ja, die ervaring, ja, nee, samsa. When I perceived that I could not otherwise obtain her, except God gave her me. Okay, dus Salomo kon abdor taki a wanko do fasifabe kan kis asanta yeye. Ja, na tak na gado no mo be kan gen asanta yeye. Ano pastor. Ja, en Salomo no be de 5 jaar en 10 jaar di akis asanta yeye. Nee. Ano be de 5, abe de wan bigi ma on the a overpains a word of gado. Ja, abe de wan bigi man fos abe kan ontvangen santa yeye. En dia ontvangen als je taki inderdaad ano kak moto no aftra presi moro lek na gado no mo be kan gen. Please go doro brother. And that was a point of wisdom also to know whose gift she was. Atak dus dat be de wan apart wijsheid fu kan sabi fu suma. Ja? Fu suma a gave disip moto. Dus a je heeft gado na wan gift sa je kisi fu gado. Lek fa be leisik ba. If yawans ma say do ogri yawans ma say do sondu, you ne kisa santa ye. Okay? Godoro? I prayed unto the Lord and besought him. And with my whole heart I said. Dus a begi gado, Salomo begi gado, suken tranga, ja? En nanga heri ati, sabe taki. Denk wat dat van doen, maar lezen toch even. And with my whole heart I said, God of my fathers, and Lord of mercy, who has made all things with thy word, and ordained man through thy wisdom, that he should have the dominion over the creatures which thou hast made. Give me wisdom, verse 4. Dus, oké, Sadu, Samus do.
Give me wisdom. Give me wisdom. This na be a biggie vraag voor Salomo na Gado. That- Give me wisdom. Give me wisdom. This na vraag sa stel. This be de Salomo biggie. En biggie no be de Gado. Fos me. Sa de sansa de aksi Gado allemaal. Sor me you glory. Fos ayari tapu. Mi wan rei, wa give me drink. Mi wan kies promotie, mi word ook pressie. Salomo no aksi Gado dati. A bedrijf mi moest draaien. Mi kies voor klanten, mi make voor money. Dat no be de San Salomo be actie. San Salomo actie, lees in vers 4. Give me wisdom. Give me wisdom. Hoor in dat. Dat na San Salomo actie Gado. En actie zijn ook toe. Short wisdom actie. Short wisdom Salomo bewani. Voor go na hoofdstuk 9, go na vers. Oh ja, vers 4 go door. Give me wisdom that Mhm. sitteth by thy throne. Short wisdom bewani. Give me wisdom that sitteth by thy throne. Pe a heilige geest. Pia heilige geest. President. Penen president. Pia de. Pia ik motokong na libisma. Na a troon fugado. Ja? No, vaak kan ik motor passen. You want it? Yes, yes. Take it! Ja, dus de heilige geest. Ik moet op a troon. Ik moet op a troon fugado mensen. Ik moet op a troon fugado. Vers 9. And reject me not from among thy children. Vers 9. Okay. Vers 9. Oh, vers 9. Mhm. Vers 9. Mhm. And wisdom was with thee, Mhm. Which- Dus wij zijn bedang agado. Je hebt gado bedang hè. Mhm. which knoweth thy works. Dus a je hebt gado. Sabi. Ala de orok of gado. Ja? Ala de orok of gado. Asabi. Godoro. And was present when thou madest the world, and knew what was acceptable in thy sight. A je hebt gado bij de present. Die gado bij mek grondtapu. Na dat scripture. En omdat abe si abe dedape di gado mek grondtapu. Na daarom ik asap. Ala de oroko. Fugado. Godoro. And write in thy And commandments, you what was? and knew what was acceptable in thy sight, and write in thy commandments, and knew what was acceptable in thy sight, and write in thy commandments. A je hebt gado sabi. Sang gado e accepteer wel. Sang gado lobby. Sang gado e verdraag wel. Ja? En sande reti. Na ini gado commanderi. Sana tekst zei bij Sakowa Ezekiel. Oh, sorry, want duidelijk, Sani. Waar Ezekiel 36, 27. En dat we lezen dat, want sana a banti, ja, tussen a JF gado, nanga gado wet. Oké? Alas maar door dat, Ezekiel 36 vers 26. So schreef hij misa gi on wanyo ati. En misa poti wanyo ye na on ini. Wanyu ye gado potinu. Oké, sorti ye, let's go door. En misa puru da ati fu stone como po fu unsking. En misa gi on wan ati fu meti. Oké. En misa poti mi ye na on ini. Sorti ye gado potinu, people. En misa meki un waka na ini mi wet en unsa hori mi krutu en unsa do dem. De sang op sa, lezen eten lezen. En misa poti mi ye na on Dus ini. de gado poten ye in you. Dat is het sa. En misa meki un waka na ini mi wet. Dat je waka in gado wet. En unsa hori mi krutu En je hoor gado krutu. en unsa do dem. En je doet ding. Dus tekens gado ye. Sman aftegi. Takim doen wet anga im doen krutu.
Zo gaat dat. Dat na a juiste volgorde. Te kies Santa Yeyan of je jump met je barre lolagro in skopfutu. Te you kies gado yeye ete wan leisi saipsa. En misa poti me ye na ini. En misa meki waka na ini mi wet. Na of misa meki waka na ini wet. En misa meki Usa waka na ini wet efu wani. En misa meki waka na ini mi wet. En wo waka na in gado wet. En dus yo kisa ye. Kis dat yo kisa want je suken iwanen to. Yo kiseng. Mate kiseng saupsa sayo du bakadati. En misa meki waka na ini mi wet. Yo waka in gado wet. En usa hori mi krutu. En usa do dem. En gado krutu no skrifi in Nieuwe Testament. Gado wet no skrifi in Nieuwe Testament. Ja? En Christus no kon spikeri gado krutu, gado wet na kruis. Dus nomo, if je takie kisa santa yeye, you must fudu den commande. Ja? You must fudu den. Kogo baka na Papa Salomo. We stop na 9 vers 9 toch? Oké. Godoro vers 10. Ko lukusa santa yeye edu ete. Oh, send her out of thy holy heavens. Gado mo senen yeyek motofu hemel. And from the throne of thy glory. Motofu a throne fu Gado glory. That being present, she may labor with me. So dat ite a yeye fu Gado sa de nanga Salomo in a geval disi. Ja? That I may know. Asa duburo ko nanga That I may know what is pleasing unto thee. That he may know what? That I may know what is pleasing unto thee. So that the Salomo kan sabi sangado lobi nanga sangado wani. The sang make you sabi sangado lobi nanga sangado wani. Gado yeye e make you sabi sangado lobi nanga sangado wani. Dus steeds dat je accepteer a yeye gado. You accepteer gado wet. Ja? Den tu inoma den tu den aan elkaar inoma pur saiwani. Ja. Inoma separate den inoma couple den los voor makandra. Ja? En niks nog verander. Oké? Dus ete wan leesi vers 10. Oh, send her out of thy holy heaven. And from the throne of thy glory, that being present, she may labor with me. That I may know what is pleasing unto thee. So that is a sabi sang bung gigado sang e please sang e megado prisiri. Dat na sa santa ye mekidu. Kogo na hoofdstuk 7, Sem Salomo. Hoofdstuk 7 vers 17. Even her, 7. Sumano de eens. Taking. Zo niet. De telefoonnummers voor 12 de bekend. Bellunu. Dat bewijsunu. Inom kon leggen uit. Nee, euro kan uitleggen. Want gado wet taki gooi na buku. En leesi. Gooi in buku en leesi. Dus belunu, epunu sayodu. If you want trouble weesgi unu, say make tak a informatie dis no bunga ne klop. Dat kan brief you. Maar if I know that, sorry. We every day san skrifi. 7 vers Samikargi 17 no. Even hè. Okay, 7 vers 17. For he had given me certain knowledge of things that are, namely, to know how the world was made. Dus gadogi Salomo kennis, ja, voor den sani, ala den sandi abineng, zodat hij asasabi, Salomo sasabi, fa agron tapu be meki. We have santa ye be dedape, di gado imek ni malang, di gado imek gron tapu. Dus, inderdaad, au sabi. Door de aanwezigheid van Jeff Gado in Salomo,
Ta inderdaad, dat kan ik sabia. Van agron tapu be meki en Samoro. and the operation of the elements. And the operations of the elements. Van alle de elementen. Van agron tapu Euroko. Van winte wai. Van son edu schijn. Van alle edu fadong. Fire, water. Alla kennis. Alla den sandati. Salomo be abi. Doordat abekis ayef gado. En nog gewoon je. Ja? En look at the elementen. Lees je vers 18. The beginning, ending, A begin. Fugron tapu. Nanga einde. and midst of the times, Mindribere futeng. the alterations of the turning of the sun, Dus a rotatie. Voor song. and the change of seasons, A kenki voor seizoen. Alenteng. Dreiting. Om entendete. Winter, zomer, herfst, karkong. the circuits of years, Ja, den jari. and the positions of stars. Zelfs a positie voor den stari. Kennis voor alla de sandati Salomo kon kiezen. Des natuurlijk de scientist is zomaar. Precies. Yeah. Want sambe de san Salomo no be sabi. Sambe de san Salomo no be sabi. Je verteren dadelijk, toch? Oké. Vers 20. The nature of living creatures, and the furies of wild beasts, Ja, dus a natuur of a art voor den alla den beest sai libi. the violence of winds, The furies of the wild beast. Alla denga de atibron de metis refa besabi. Ja, godoro the violence of winds. A heavy wife winti. and the reasonings of men, Alla de soortu discussie kenki praxeri fasi voor libisma. the diversities of plants, De verschillende planten. and the virtues of roots, Ja, en alasani fini. and all such things as are either secret or manifest them I know. Dus alasani sambe kibiri. Nanga de wansang smabe shina nga ai. Salomo besap alamala. Toka manolaw, yeah? Ja, toka manolaw. Ja. Vers 21. Vers 21, Godoro. For wisdom, which is the worker of all things, taught me. For in her is Dus na je heeft gado leer Salomo ala de sandati. Godoro. for in her is an understanding spirit, holy, one only, manifold. Oh ja. Ito ang lezen for wisdom. Ay. For wisdom, which is the worker of all things, taught me. Wisdom na awuro ko mang fu alasani. En a lering. For in her is an understanding spirit, In yabiwan yeye. Ja, en a yeye disi. Salomo beschrijven nou. Fa yeye de. for in her is an understanding spirit, Want yeye de verstaan alasani. holy, Dus a heilig. one only, Ade en wawang. manifold, Manifold, want taki ade a veelzijdig. Ja? Veelzijdig, veelvuldig. Godoro. subtle, Subtiel, want taki asrapu. Scherpzinnig. Ja? Asrapu. Dus, sanode. Sanode, sa ika bonke na no. Srapu. Oké? Godoro. lively, Lively. A levendig. lively, clear, Clear, a helder. Je verstaat alles aan ving. In een kies heilige kies dat in een verstaan next op een moment dat hij kies is er dat is sap fairiger na pres ja. Ino sap fairigeri. Eu mes tourist kop bro kawa. Misra bijna in nak bigi makeri if we not dog. You see? Dus clear. Ade helder. Ja toch? Godoro? undefiled, Undefiled, unbevlekt. Unbevlekt. En je heeft gado na no vlakka en no pori go do sondu.
Ano meki doan santa po moment pe you look ta what if me son do no if me draenge mi brada if no mi ogri ma if no mo draenge mo korentak mi dena mo nyangi apo afspraak da hij bel mi a yuru kisi mo korentak mi dele tata puku terwijl is die de virus tekini voor ons no pas je weer is su ja sana ba pen baka pen bede ja undefiled ade unbeflecked dus ano kori you fi go do sondu nop chiwan no bigiwang godoro plain ade duidelijk ja rechtdoor zee plain godoro Not subject to hurt. Next fu te aba yeye ja ayef gado anode onderdeel fu pain no een soort pijn no dedi ayeye o bewerkstellig o chakong in jullie bi kona yutapu not subject to pain godoro to hurt Loving the things that is good. ayeye lo alasani bi bung in libis ma ay bung in gado ay Quick, ayeye gauw which cannot be letted. ane seri anodef bay inomango yure ook toe ja in ege chuku ane tek chuku anabi aanzien des persoons anero kan aanzien des persoons ane ter VIP ja godoro Ready to do good. Ayef gado de altijd ready voor do boom en nogmaals boom godoro Kind to men. a lobby libisma no een creatie voor gado en die gado make wa lobo ja die gado make libisma abe lob ding yang ano wa lobde ete mana de wan sa edu enwani ja godoro standvastig ayef gado standvastig ane dege ane twijfel godoro Sure. ade zeker ane twijfel eta wale isi Free from care. noa sorgu ana noa brokede Having all power. ala krakti in heerdron tapu Overseeing all things. Ja, I oversee, abi, toezicht, overzicht, karkong faiwane zicht. Abala de zicht, abra alasani. Ja, I see alasani. And going through all understanding. Ala koni fagron tapu, asabi alasani fe. Moroite, Pure. ade pure And most subtle. spirits. Dus asrapu moro srapu srevi. Ja? Asrapu moro aladeng srapu yeye. Dat na ayef gado. No ayeye ne kokora ayef gado. No wang. 26 godoro. Dit zou heel simpel moeten zijn. Voor tebe go een keer dat je actie sana santa heeft de bladeren a bladzijde die swa buku opogi dat je lees giu tak lees lukuja dis na santa je. Abo gemakkelijk. Abo dit te begrijpen. Maar die mij leg was aan uit dat de desref shit dat des man heeft verstaan dat je ding. Deep. I told you we were gonna go deep. In a beginning of actie that you ready? Are you ready to go deep? Today we go deep here. You ready? Dan minder ke desi tak ini verstaan. Betaigu tak go deep in betaigu. Asap kring tak. Une verstaan desman ne verstaan. Esref ne verstaan esrefi. Maar omdat nou als aan zijn leren uit het hoofd aan de begrijpen, maar oké, hij heeft het maar geleerd uit het hoofd. Dan mij accepteren.
I go DP. So DP oh, paano yan? Okay, we will stop. 26. Session 20, Tiago. For she is the brightness of the everlasting light. Ayef gado na ina a bright, ina a brightness. Nena a bigi a schijn sa we a glory fu a everlasting light, a glory fu gado. Ja, a glory fu gado. Na ing na yef gado. Godoro. The unspotted mirror. Onbevlekte spiegel of the power of God. Fu a krakti fu gado. And the image of his goodness. Yes. If you want sabi a boom fasif gado. Ja. Nebe sabi bijvoorbeeld van Santa Yeye Siderij. Nebe want sabi dat je betekent na boom fasif gado. Zijn teken na Santa Yeye papa. Oh, na dis na boom fasif gado. Ja. The image of his goodness. Dus if you want sabi a boom fasif gado, aksia Santa Yeye. You want sabi o boom gado kande, aksia Santa Yeye sano de sano sabi. Pete ude? 26 no? 27. And being but one, she can do all things. En ondanks ade wang, and remaining in herself, akan do alasani, and remaining in herself, en doordat ay tang in esrefi, she maketh all things new. I make alasani konyung, and in all ages entering into holy souls. En alating, and in all door de tijden heen, and in all ages entering into holy souls. She maketh since God make a Santa Yeye. Yeah? Since God make libisma make a gron tapu, then sa Santa Yeye edu. And in all ages entering into holy souls. I go in heilige zielen. I go in den aparti sili. De sili di de aparti gigado. De sili di e angry fu gado. De sili di do den commanderi fu gado. Tenating na in the sili that I go. And I go in no one kritra sili. Godoro? She maketh them friends of God. And I make the sili that itrong mati fu gado. Nanga ete wansani. And prophets. And I make you throw one prophet, yeah. I make you throw prophet. Zeker wel. Zonder IAF gado no of the sandisi. You no man do. No of the sandis you no man de ook toe. Maar we go door. For God loveth none but him that dwelleth with wisdom. Pede no, vers 28. Gado, for God loved none. Gado no loopt no wa in Christma. Moro leki. Desma sang abiwijsheid. Ja? Desma sang abiwijsheid. Desma sang aba yeye disi. Zolang you no aba yeye disi, yanga gado no mande mati. Kweti. Yang no mande mati. Dus if wansma yang en takru maniri. Nyao ko Tamara ko tegi utaki. Ja, ik ben een gelovige. So net ak bako so antrawan. So net ak badrayan giwan giwansma. No, mi dati. Net ak ba ontvang wan chuku. Net ak ba ontvang wan chuku. Hey, mina bribisma. Ay, no. Mi dati, ay, mina bribisma. Gado lobi. Soso de wang di abi yeye. Di aba yeye feng. En if je fufuru je roof je do sondu, a je gado no dangai, yanga gado no man de mati, gado no man lop you. Okay? 29. For she is more beautiful than the sun. Okay. Fa Santa Yeye si daray. Amoy morasong. Ya to? Amoy morasong. Nangasaite? And above all the order of stars. En na de hey moro ala den stari. Ja, if je vergelijking, lees go door. Being compared with the light. If je vergelijking nanga leti, she is found before it. Da ade moro hey moro betre.
Dus. Faiera we kari, die brina morgenster, hè? Dat is dat toch? Ja toch? Die brina morgenster. Oké, en morgensterren shine bright. Santa Yeye, overtreft dat die. Dan ligt tebo op 25 watt lampu. Je gaat tekwa 50 kwa valk, mora 25. Tekwa 100 ko ya, wa moro bigi bright wang. Sot wana moro bright wang. Ku ABS barda. Ome wat? Ina sabi uit het hoofd, ne? Megawatt. Oké, lampu voor megawatt. O stroom, nou net akif lampu. Moro bigi bright lampu. De stadion wan bijvoorbeeld. Omen dus daylight. Omen dusun wat. No of de normaal vergelijken aan Letifa Santa Ye. Yes. En dan vaya dat 1 megawatt of 1 miljoen watt. Oké. Dus in feite je normaal vergelijkt aan Santa Ye en aan Noah Leti. A bright niet eens als song. A bright moro in Noah Leti. Sokvalk a Santa Ye de. Ja? Kete udoro? Ja. Wo horen ja zo. Wo horen ja, wo abra gona moro de. Moro de. Ko gona hoofdstuk 10. Want aba full understanding van Santa Ye toch? Ja toch? San Shitso. Oh yeah. San Shitso mensen. 10 vers 13. San Shitso morolek ik motoi na dungru. Ik motoi na dungru. En ik koi no leti dinep shine dof. I shine bright. Dat na zou de bezig doen. A full understanding van je heeft garom abin umfenetide. Zodat Tamara noas maneko teigu rommel. Noas maneko jompo danse ofesi meke rotzooi take abi Santa Ye. Ja? Koten direct aan haar toe. Ah, ja. 10 vers, omeni? Ja, 13 omde. Mi dat ne lees, maar gado give me openbaar. Hap. Mi dat ne lees. Zo zei zij niet zo. Zo zei zij in de gemeente tijdens haar dienst. Abe fen wam chinkas gos don rustot, gos don. Da want to sansa de serie da pa greedy so da no. Nou, hij dat vader da. Hey, dan sas don da ik. Dan zo zei ze wel gewoon. Ja, boy. Tough story. Maar ja, mi dat ne leesje. Maar ga doe ik me openbaar. No one kennis hier nabi, maar je kies openbaar. Mooi. 10 vers 13. Go. When the righteous was sold, Okay, en dan ja, we go lezen sang, ja, we lezen sang Santa Ye edu, die the righteous one. when the righteous was sold, De rechtvaardige smaak. when the righteous was sold, Mhm. she forsook him not, but delivered him from sin. Mhm. She went down with him into the pit. Dus de rechtvaardige smaak, ja, de kierding, de vervolgding, de do alle soort ogrina ding. Una vrede, wie de rechtvaardige smaak. Not una vrede, because okay. Dat was sort of time impact. Mo pick one day, no mo pick one day. Okay. Ja, dus waar vaders man aan noti vrede bika. Te de vervolg unu. Ja? A jef gado ne lip unu. A ne lip dengwe. Maar hij pot den free. Fu zondu. Ja? Hij sakagwe nang auteina dipte. Pede sakaugo. Want die sabag grond tapo sakayu. Poyoy, wan play rechtvaardig man. Abung.
Abong, we hori salaris in. We doen me inhouden tapi salaris. Ja? Inekis no aan verlof. Ja toch? We. Tapengi zodanig hoe sa sisayonyang. Ja? No vrede. Ah, you know mag rokot op sabat. Oh, you know rokot op sabat. Abong, washi. Washi, if you know rokot op sabat. No roko yo follow. Ayef gado is sakana nga you go teso dipi. Teso dipi ay sakago nga you. No vrede, ada nga you. Ja? Vers 14. And left him not in bonds, And he leave you in it, in a taisa you there. till she brought him the scepter of the kingdom, Ah. and power against those that oppressed him. Dus per slot van rekening, sayo kisi, you ordena occasie no fu swaya scepter. Ja toch? Per slot van rekening na you bepaal, want you overwin. Ja? En you kies power, you kies krachtig against de ones die vervolg you, de ones die onderdruk you. Oké? En dan moeten we niet te vleeselijk zijn, terwijl lees de soort tekst die zie. Omdat toen je vleeselijk go denk tak nomo, dan ga de opota directeur via inshing. Ay, wa faya usaka ko, santa ye faya usaka ko bro mamang. Nee, o gatori dalag, no so yo gimoro bro ko edit. Ja, maar wie edit in voor tap tani. Vandaar geen vragen tijdens de les. Hoor? Oké, maar schrijving. Oké, dus je kiest een occasie, je kiest krachtig against de wang sang e onderdruk you. Godoro? Godoro mi brada? As for them that had accused him, she shewed them to the be ones liars. that be legging. She shewed them to be liars. Asanta je epodena in sheng. Ja, I ontmasker de leefding. Godoro? And gave him perpetual glory. And gave him perpetual glory. Ja? Je kisi, dus a glory sa je kisi. Smano, man kon pure more of you. Perpetual moet it zelfs fallen glory. Biggie overwinning. Oké? Vers 14 nu de, Godoro, 15. She delivered the righteous people and blameless seed from the nation that oppressed them. Oké, dus sang ayef gado edugi de rechtvaardigs ma. She delivered the righteous people and blameless seed I put them free. from the nation that oppressed them. I put them free voor de natie, voor de people die onderdrukt ding. Daarom ik unom vrede voor de wet fugado, mensen. No vrede voor de wet. No vrede wins fout tranga wins vast maar go make moeilijk you hoording. Ayef gado olewi. Au make overwin. No go broko wet fully bis my day. Wana dapat diberi wan you. En zolang hij broka wet, you onrechtvaardig, you bevlek, you zondu. En usap taka je die sneko, no ang zondu skin. Dus daar no maar je hebt overwin, sorry. Ja? Vers 16. She entered into the soul of the servant of the Lord. In soort soul I enter. She entered into the soul of the servant of the I Lord. have gado ego in ding silly. Voor de wansa is serve, de wansa is dinigado. Full time, and no half time, part time. Full time, yung de one servant ne bepaal sa wanya nga sa lobby. One servant ne do sa denki. Mi kiswa idee. Ja, ik kan kiswa idee. Maar hori na de standaard de fast de wansa de fasti. Ani adisi no. Boy, adisi boy. Nee, dat is nou een servant. Dat you nou een kado apart voor je schrijven. Ja toch? En dat je een concurreren gado zal make you know. Succes daarbij. Maar je heeft gado. Tapa moment dat hij. Kwet ano dan ga je. Sorry. Godoro brada? And withstood dreadful kings in wonders and signs. Inderdaad.
A Bijbels refeleru, ja, om een rechtvaardig sma, om een rechtvaardig Israëlieten, gado yepi, a yeyefing, yeping, tak, om een koningen, ja, ben kon knap, ben kon de in shing, ja, Petede? 16. 16. In wonders and signs, ja. Godoro, 17. Render to the righteous a reward of their labors. Guide Dus je them. kies een paaiman, jullie rechtvaardig man. Je kies een paaiman voor je uroko sa je doe, voor je boeroko sa je doe, die gado. Boeroko hoor gado wet. En hoor gado wet. Nange commandere houden tak je go wika people sowieso to je go wiki de wan sa isribi toe. Godoro. Guided them in a marvelous way. Ja, hij leidde naar een faallijk fasie, een heerboom fasie. And was Mijn hata wordt geweldig, vandaar mijn gebruiking. Ja, omdat prachtig zegt iets van pracht. Ja toch? Een pracht van een werkstuk, nou een mooi werkstuk. Gim etewang. Eindig zegt iets van het einde. Toch? Hij takwan san voor een einde. Maar nou, geweldig. Geweldig, dus takwan san voor geweld dan in feite. Maar dan tegelijk geweldig betekent voortreffelijk, uitstekend. Dus naar mij persoonlijk. Dus dan heb je problemen gaan worden dat hij geweldig. Nee, ik ben geen geweldig mens. Wil het ook nooit zijn. Ja. Ja, maar ook een Fara. Oké, ja, dus hij leidt je naar een faallijk vast. Ik gebruik dat woord. Hij leidt je naar een heerboom vast. En was? And was unto them for a cover by day. Hij beschermt je naar day. And the light of stars in the night season. En adelek wan letigi you ten neti. Ja, vers 18. Brought them through the Red Sea. Wachtie. Ano di Jezus de gwene asena santa yeye kom. Soort suma. Ayeye charip sare dise. Dus wachtie, ayeye fugado bedek ba. En madapia skrivi tak a people be John Poskopu e lola grong. E me komen bari. Ja, me komen show in plaats de waka abrasi snel volgens de ik heb ten haar ko kier de raas. Ja? Dus as ayef gado do, lees hem baka. Brought them through the Red Sea. A chara people fu gado sa already ze. And led them through much water. En dan leid hem sa moro watra. Want an already ze hoe ang gado be opoge people. Nee toch? A Jordana be open toe toch? Ja. En dat was veel water. Is op zo'n heer ze voor opoge. Nanga wa Jordan liba. It brought them through much water. Furu watra. 19. But she drowned their enemies. Okay. Akir den vijandig den sma van people gado. A make them verdrink. Ja toch, want de Israëlieten psa. Die Israëlieten psa. Atapaze baka. En de vijandig den dede. Godoro. And cast them up out of the bottom of the deep. Okay. Okay, Godoro 20. Therefore the righteous spoil the ungodly. The righteous spoil the ungodly. En A rechtvaardig wang. Dat na jef gado. A pori de goddeloze sma. De want sa no be brib gado. De want sa be vervolgen people's gado. A por ding, a kier ding. And praise the holy name. En a praise a heilig ning. O Lord, and A haya. O Lord, and magnify it with one accord thine hand that fought for them. Yes. En a opo a ning. Ja, a anu. Fugado a hei. Di feti di a people fugado.
vers 21. For wisdom opened the mouth of the dumb. San wisdom edu. For wisdom opened the mouth of the dumb. San ayeyef gado edu. For wisdom opened the mouth of the dumb. Maya mi no sabi ere. Mi no sabi san dat ere. Ye shi yusref dong, ye fir yusref dong. Mateo about ayeyef wijsheid. Ayeyef gado. Nou leer you ala den commanderi nanga den cruderi fu gado. En so far you otrongang konisma. En gado leru duidelijk taki de wan sa saben wet na de wan dat na konisma. Ja? En sumano sab dati, sumano sab gado wet na wan donsma. De Bijbel taki fu donsma da taki fu sma di no sab gado wet. Okay. Dat we horen ja, wat Salomo betreft, mi denk taki, nee, mi sap taki, mi shit taki, Salomo, die no voor beschrijving, fusang na asanta ye. You know what me kasin af? Oh, okay. For wisdom opened the mouth of the dumb, and made the tongues of them that cannot speak eloquent. Okay, dus, Eloquent, plus spreken. dus if you know de wel bespraak, ja, like van Moses betegi gado taki, mam, ya no attack man, fire mama lay people, you know attack behoorlijk. A wijsheid, a jef gado, it make you throw attack man. Of, I say no attack man give. Ja toch? Like van gado begi Moses, Aaron. Okay, you know mataki? No sweat, no say no attack man give. Take Aaron. Okay? Dus dape a peace word to this going vervulling. Ja toch? Dis na bewijs voor. Dat na bewijs voor. Die zit ook werkelijk. Als AJF gado. Edu dati. Maar sang AJF gado edu ete. Kogo baka. Ube gwa Johannes 14 bano. Of kogo Johannes 14. Kogo baka na Johannes. Ook badalek jaren mensen. Tien zo geduld ete. De tak sandi langan e shuti. Maar gersle ka dis verschil even no. Alanga les disi. Ashuti. Uloben. Abung. Hey, me accept uloben. Uloben uno loben au sak. Abung. Ya toch na sak. E uno loben. Bung ambung. Dat belangrijk. Oké, Johannes 14 vers 16. Ai boy, in kergu be kisau lobi Jammer. Jaso ye kisa mansa lopiu. Nou, bigi verschil san you lobi nanga asma amansa lopiu. Oké. Lazy brother. Johannes 14 vers 16. Ja, Johannes 14 16, Thiago. En misabdegi tatata. En asagiu wang tra troustumang. Zodat hij asatang nanga umfutego. Dus ayef gado otana nga ufutego. Vers 17. Dat hij de daye fuwarhe. Disi grontapu no mankisi. Bikasi ano si hem. En ano sabi hem. Ma unsabi hem. Bikasi alibi nanga Afti suma sabeng. Suma katay gimi no. Tak ano saba santa yeye. Want van grond tapu dat u sabi entoso. Tak den no saba santa yeye. De sabeng? De wan say jompo. If you want pastor, it make sense so. Amai puri ay make so. Aso amai weng. De sama puru anta kruye absanta ye to da. O puru anta kruye to buanda amai wakai funda amai dige make so. O TV Joshua. Semua beluken. Da amai make so. Da ye asmas ref tu da. Why we that see? They sama make so. Asmai why? Look who show young. Look who show. Ya, takang ada monument telanga Rommel, Christus no bedu de sandati. Dus, lees 17 baka. Dati de daye fuwarhe. Disi grontapu no mankisi. Grontapu no mankiseng. Bikasi ano si hem. Bikasi, de no sheng, de no sabeng. En ano sabi hem. Ma unsabi hem. Ma no usabeng.
En wie des maar die sabeng, nou wie kan kiezen? One side. U sab sam do fu kan kiezen, e fu wan kiezen. Ja? Godoro? Bikasi alibi na nga Mhm. en asa din na ini. Zeker als dat nou ini. If u do, zou moest doen. Ja? 16, 17. En dat we gaan nou. Eigenlijk. Hoe heet dat? Brada Isra. Anga, apisi is zeker bijna. Nou, bedef me doen die. Maar we doen toch even het Psalm 119, vers 142. We proberen begrijpen ons snel sandapen. Want toch, hoe kan je niet zien zo hier, voor Sanga Asanta in de 66 boeken die zie. 119 vers 142. Ja, Psalm 119 vers 142. Lees je, brada? Je gerechtigheid de gerechtigheid voor tego. En je wet dit de waarheid. Oké. Gado wet na waarheid. En ayef gado na soort je? Na bij ayef waarheid. Right? Oké. En ayef waarheid. Sayef waarheid te doen. Psalm 19 vers 8. Psalm 19 vers 8. Come on, help me. Santa, you help me, Johnson, help me, John. Help me, Holy Spirit. Psalm 19 vers 8. De wet voor Masra de zonder foto. De wet voor Masra de zonder foto. Hoe beleest dat ook toe? Psalm hoe beleer dat ook toe? En dat draait dat silicon baka. Zal wet voor gado je doen? En dat draait dat silicon baka. Dus als je voor waarheid. Zij draai kom baka? En dat draait dat silicon baka. Jij draai kom baka? Hij draai kom baka na a wet. Dus, wins va, des maar wanneer ontvlucht. Psalm 19 vers 8. Wins va des wanneer lowe ja wet. Alla soort fasi. Alla sei, ayef gado itap de. Zomaar de creëren van zondagsgebed. Het leidt ze toch nergens naartoe. Ja? Oké. Dat we nu naar pispe, wabif go beantwoord en hoe schenkt eigenlijk. Maar we gaan checken toch even bakken voor alle zekerheid. Is de Heilige Geest nou man of vrouw? Nee, mijn actie, mijn actie. Wat lees je dan? Wat lees je? Wat lees je? Wat lees je? Je noemt tegen me, wat lees je? Wat lees je? Voordat hij wat heeft qua Romeinen, qua Romeinen. Oh, nou. Nou, mijn grap. Romeinen 1 vers 20. Omdat, if was man een bribi, die je tegen van een bribi aan de moeilijk. Zijn we naar Romeinen 1 vers 20. 1 vers 20. If bijvoorbeeld als mij weiger voor going apocryphe, ik kan bewijzen aan de 66 boeken ja zo ook toe. Oké? Hoe door Romeinen ba? Oké, Romeinen 1:20. Ciao brada. Because since abe meki gron tapu. Sinds gado we make gron tapu. Dem sani fu hem disi you know kan shi de kring fu shi know. Dus de sani fu gado die you know man shi. Den de kring fu shi. Imasha santa yeye? Nee toch? Oké. Maar je wansing? Mino masore. Mino masore. Maar if you want saben, you can saben wel. Lees go door brada. Because you can verstaan dem door dem sani disi abe meki kaba. Door san you kan verstaan asanta yeye.
Die you no man see. Lees baka. Because you can verstaan them door them sani disi abe meki kaba. Door den sani sangado be mekik ba. You can verstaan. Ala den sangado meki die you no man see. Dus ete wan leesi. Ala sani sa you no man see. You want saben, you want verstaan. You can finden, you can consaben. Door den sani sangado meki sa you can see. Okay? Wolukufa. Genesis 1 vers 27. Genesis 1 vers 27. Suma mek libis ma, no gado? Okay. Lazy, vers 27. Genesis 1 vers 27. So kado be meki man suma fu gersi hem srefi. Okay, so gado mek mansuma fu gersi hem srefi. Leki wan prenki fu gado abe meki hem. Wacht, lek wan prenki fu gado. Dus gado meki a mek wi lek wan prenki fu ensrefi. Maar sana prenki fu en. Fa a prenki fu en eshi de right. Lees godoro. Abe meki de man suma nanga uma suma. Sana prenki fu gado. Abe meki de man suma nanga uma suma. Dus a prenki fu gado. Anode manengre wawa. Ade ook toe. Na uma suma fasi. Uno man begrijpen ete? Nee, oké. Maar kou godoro gide wansan toch no of weiger voor begrijping. Ja? No vergeti. Romeinen 21 taki den sansa you no manshi. You can verstanden te luku den wansa yeshi well. Okay? Dat we gonna 1 Johannes 5 vers 7. Aprenk if God no vergeten. Okay. 1 Johannes 5 vers 7. Hey, dipi. We go dipi. We be baru. 1 Johannes. Wat ak je tori? Ja. Aprenk if God de mananga uma. 1 Johannes 5 vers 7. Lees je, brother. Because drie de disi gikotoigina in de hemel. O many de sai gikotoigina in hemel. Because drie de disi gikotoigina in de hemel. O many gikotoigina in hemel. 1, 2, 3. So mana den 3 dat is. Da tata. Da wortu. Nanga da santa ye. And them 3. And them 3 disi de one. Okay, den 3 dis de one. Ja, hierarchie. De Euroko samen. Die hebben een prakseri. Maar den prati? Den no prati, zuster? Hallo! Ik miskreki. 3 de psychotoigi. If na one mo be da pabotak na one mo de psychotoigi. 3 de psychotoigi. Okay, sorry. Datata? Da wortu, sumana wortu? A wortu saptak na Yeshaya. En asanta yeye. Sumana asanta yeye. Ja. Ko feel dondo sanga. Ono na winti e firi. Ja? Sawe shija na wan gezin. Sawe shija na wan gezin. Wan tata, wan piking, nanga wan mama. Na dat neem ik uit. Belangrijk, na 3 de psychotoigi. En gado mek libisma, lek in srefi. Lek wan prenki fen srefi. En dan mek mansuma, nanga uma. En uit mananga uma saikong, piking eko.
Dat na zou kan zien. Man, vrouw, make it ching na san zou kan zien na ngau ai. Dus if we want saba glory of God, oh, want sab sana I see the right in hemel. Look like ya. Ito ang asama, Evelyn. Do be lazy in the Apocrypha. Daw be she, for she is more beautiful. Yes, our word she, the Hebraica she, so. Sa fit tap umaswa. Dus this ulti kacanya komoro kin. And ito ang text din. Paano skriva text natin? Text dat dete. Unless nog ba mensa, unless nog ba? Nee, nog ba. Omdat? Ja, heel belangrijk. Adete. Even, adete. Even. Gado na wan gado fuet. Datu sabita. Okay. Ena tata. Ja? Okay. Dus gado e giwen wet. So, if we hoor gado wet, alasan boom. Teida oso. Teyude na oso. Met papa in huis. Papa na bepal na mek wet. Ja toch? Okay. Teyude kipchi hori na wet, na de wet, alasan boom. Mate alasan ino boom. Of te yune hori na de wet, sangado takop sang en people te de tranga yesi. Punishment, fong. Dem chekis fong. Maar dat ete, wan verzoening faside. Wan faside ete is fa, piki na nga papa ka meke boom, of piki ka meke boom na nga papa. Fa na fasidati. A comforter o kwa mindri. A wet o kwa mindri. A yeye fu waarheid o kwa mindri. A mama o kong. Dau troost op ching. Che isi na di tranga yeso isi dimbe bari. A Holy Spirit na a comforter na ina en na eng o taigi you know taki Tamara. If you know one papa for tomorrow, you know zon tomorrow. So lekki fa a wet e taigi taki Deuteronomium 30 vers 1, 2, mi denk tanga 3. Te wo drai go baka na wet, dan gado o kenki u katibo fasi. En suma u charu go telek u katibo fasi kenki, a yeye fuare. Ja? Maar, adete, omdat onbewijs, want wat is er gebeuren? Zij de mekti de na de we denki, taki, asanta yeye, na wang maningre, ja, of ade mannelijk, is omdat die sinds de Romeinen verover a kerkif gado, ja, dat demanda ti konanga wanlo filosofie, leri, alla soort leri. De beginnanga maleki, if you go onder suku Plato, jere fu Plato you, lo place it, nee? Beginnanga filosofie fu den Griekse filosofen, leki Plato, dan na demandat kwanga asantaki losu a Bijbel, ja, of a Bijbel wanosari, if je leest a Bijbel wa no begrijp alasani, ja, trabuku van no du fi kan begrijp a Bijbel. En den trabuku dat na de buku dat de mame kyanga walo filosofia ini, zogenaamd like na de buku dat e verklaart aan schrijf in Bijbel. Ja, Griekse filosofie. En de Griekse filosofie dat die leidensma de volgelingen voor de moest go volg de Griekse goden. Ja? En na indati den pusa leri kongiutaki a 3 eenheid na 3 maningre. God de Vader, God de Heilige Geest, God de Zoon.
3 maningere. Ja? 3 maningere. En tegen onderzoeken dat je ziet dat je gevaarlijk tap no enkri tra Griekse afgoden moroleki Zeus, zeestof. En lugu va de leru ching afgoden ja skoro sondro fusref abendor. Te den karigiu te de leru skoro fu Neptunus. Ja, Neptunus, nou een Griekse afgod, Poseidon. Jupiter, Jupiter schreef nou een Griekse afgod. Ja, en den toen en dat die, comité aan Zeus, te luku, ik kan go tapanet, de afmeldingen voor de Sayoshi, allemaal live van de terug tapu, Zeus. Ja? Dus door de filosofie, de leren die de Grieke leren die de kaart de filosofie ook toe. Maar het is pure afgod, Griekse afgoderij. No een kritrasadi. Maar een tekst de ook toe toch. Een tekst de wisdom is known by her children. In de 66 boeken die zie. Even ja, hè. By... sorry. One text then. So her schreef hij. Maar no vergeet die, Isabita, Lucas 7 vers 35. Even snel aan Lucas 7 vers 35. Omdat in de 66 boeken die zie, we hebben over manipulatie in de Bijbel. Want de lessen toch, de verschillende manipulatie. Precies in de Bijbel, P8 Santa je wordt aangeduid als hij. Him. Dan Lucas 37, 7 vers 35. Lezing in Sranantongo, maar ik lees in Engels toe. Want Sranantongo nabi hij na say. Na ing, amang, afro. In Nederlands is het hij of zij. Toch? Dus je lezing ja. Lezing ja eerst, dan je lezing naar Engels. Dan moet zoeken trouwens. Lucas 7 vers 37. 35 mi begi toch? Lucas 7 vers 35. Ik kan lezen? Maar dat sabi de kom rechtvaardig door hem piking. Dat sabi de kon rechtvaardig door hem piking. Lezen in Engels. In Nederlands. Wat? In Nederlands? Oké, lees aan Nederlands. Want zuster, ik kan lezen aan Nederlands. Want de wijsheid is gerechtvaardigd geworden van al haar kinderen. Haar kinderen. En hoe staat dat wijsheid? Na Ajef Gadodape. En daar staat haar kinderen. Lees in Engels, doe brother. But wisdom is justified of all her children. Is justified of all who? But wisdom is justified of all her children. Her children. En doe bij lezen in Apocrypha nogmaals. So. She. Her. Ja? Maar nou mensen kopen schrijven hem. Jammer genoeg minus schrijven ja. Hij schreef hem ergens. Hij ergens hij schreef hem. Maka die zoek bij hè mensen. Ja? Ja, voor dat hè? 1 Colossense 1 vers 15. Ai. Mbap ete wansani. Wacht. Kugo even naar Romeinen. Hoor dat die. Kugo baka naar Romeinen. Snel. Kugo bewijs hoe dat Paulus
sabab pistor disi. Paulus sabab pistor disi. Like vou sabi next name man keri na Bijbel hè. Dat boek is een heel compleet boek. Hoe ben je Romeinen 21 gelezen toch? Ik heb zo'n teksten, ik klap ook niet precies. Pe abeta ki ni ogoe mami no libuna baka lekti sana ma lekti sana pa. Maar nog zijn een hele. Ja. Udena 21, Romeinen baka. Oké. Even lezen vanaf vers, lees 21 even, brother. Because he did the ben come sabi gado, them no ben give him glory leki gado, and them no ben give him grantang itu. Maar de be abiso so praxeri and them dom ati ben kom dungru. Oké, de be abiso so praxeri. Ja, so Paulus etaki, abra, de Romeinen, ja, die be begin beïnvloed a kerkif gado bananga de Grieki filosofie ding. Ja? Want aan op baka Christus volgens dem begin manipuleer. A kerkif fu gado. Nee. Fossi. 300 zoveel fossi Christus. Dat de Romeinen begin ba. Ja? De begin porasan ba. En daim luku taki Paulus. We wil lezen net. Ja, Paulus het tak abra demandati. Dat John Pogo na vers 26. Dat je over San Paulus o tak jaso. Zodat de gado ben give them abrana dem takrulos tu. Because them fu dem strefi ben kenki da fasi gado ben meki dem fu teki wan fasi disi uroko against that. Dus let op, gado give dem abrana den takrulos tu. Oké? Was je zo sana takrulos tu, godoro? So strefi de mansu mano ben uroko moro nanga dem leki fa adel fiti. En de ben brong na ini dem los tu wan mansu ma gitrawang. Zij de met plotseling Paulus etak abra homofilia. Fusaide. A reden zij de meki. Oh ja, mi nog a reden ite. A reden zij de mek de Romeinen. Kenki a 3 eenheid. Trouwang 3 maningere eenheid. Is omdat de man dat die telek nou. Vanaf het dat die telek nou. De man be deal na high level. Homofilie. Nanga dat de man be deal. En daarom ik Paulus die sap dat hij direct baka die ataigu sabe de baka? Ja toch, direct baka die ai asoru wana dat hebben we al even uit de sansa ineshi. You can verstanding door de wansa yeshi. Na daarom direct baka dat heb ik agotak over homofilie. Omdat dat saptak na dat de Romeinen bedoel. Go leer des maar 3 eenheid tak na 3 maningere. En tegen Google toe 3 eenheid bepaalde precisie 3 umas mat. Abomination, want ook te over dat die Paulus het tak ja. Oké? Oké? Dan kan go na awan few say betak so na brother. Maar voer op zo. Maar hoe meer hoe beter. Die zou die is nou mitaki. Eentje filosofie. Oké. Boy. Sai dem nog schrijven tekst deze jongens. Blessed are those who find wisdom. Okay. Tu kalisen da we horen les voor Colossense?
Vers 15. Oké. Ade da prenki voor da gado disi we no man shi. Disi de da fosi geboren voor alasane disi bemeki. A fossi sang? Disi de da fosi geboren voor alasane disi bemeki. Mooi tori, brada, dankjewel. Fossi geboren. Salomo be, Salomo. Ja toch, Salomo be taken tu tak enkong. Na gron tapuja. So lek fa alatras ma kong. Lek fa alatras ma kong. So sere fa ugwe lek fa alatras ma igwe. Mooi. En jawe abre ja atekse tak abra geboren. Van alibis ma iko na gron tapuja ay geboren. Ay moto uit wantrawang. En Christus geboren. Ja, aman pikinde da fosi geboren. Ana fos meki wang, a fosi geboren wang. Unu na schepping, precies. Ja. Firstborn. En baka dan geboren dat adufu ine klop. Ine klop. Brada ngasa, so lek fa gado betek betek wan bonyo. Tek wan sani uit Adam, meki Eva. So schreef hij atek wan sani uit en schreef hij meki a Heilige Geest. Suma no verstaan. Fagado, ja. Dipi. Okay, dat wan trales. Okay. Mada ora les gas of tide. Uno go dipi tumsi dipi mensen. Ko no go tumsi dipi. Oh, kisman keri. Shine his light on me. Pegando y un